¿Te gusta la ciencia, la tecnología y la innovación? Entonces te invitamos a sintonizar Los Sonidos de la Ciencia, un recorrido por las investigaciones y el conocimiento que se está generando desde la macrozona sur austral. Cada lunes de 6 a 7 y media de la tarde te acompañamos para explorar la vanguardia del conocimiento, los avances más recientes y las inspiradoras historias de quienes hacen ciencia en la Patagonia Aysén. Todo acompañado de la música que inspira su trabajo y su pasión por el conocimiento. Desde el lunes 1 de abril te esperamos en la 99.3 Radio Arcoiris, la radio de ayer suena mejor hoy.